Yie naaic cing buang zuangx cien naaic ceix oc. Yaac o maaih naaic haaix nyungc naaic faam o buang jiem jiu nyorx nyanc naaic. Kuv ziuc nyanc eix, kuv song ziouc weic se jangx ndaangc zuangx zien oc, zoux lorqc. Binc mbuo zuangx zien naaic maaih orn lorz njuonc hei maah, naaiv ninh ei dangh lorqc. Yaac ninh naaiv faam baeqc luoqc ziepc nyei mienh haaix mienh duqv henv fiem. Jiex mienh nda'maauh bieqc yietc zeiv fuix cingx daaih duqv zuangx cien hmien lorqc. Jiex mienh buangh zuqc naaiv nyungc mienh torv sienh mienh lorqc, nzoih daaih taan ei jiex ninh naaiv zeiz lorqc. Ndapv-bieqc mbenc sienx naaiv ninh naaiv nyei nyunc nor, jiem yie se faam buangh se coqv ninh lorqc. Se coqv ninh naaiv wuonh naaiv cuotv jangv. nquenc oc. Luoqc nyienc se coqv cuotv hnyangx ziouc lorqc. Nyouv nyienc naaic, torv sienx kouv nyei maengc oc. Ndorpc taux cunx dauh yaac maaih orn-lorqc yiem lorqc. Ziuh ziuh ei, cuotv naaiv lorqc biouv gong. Ki ei, siou zaangc yangh sorn lorqc yiem lorqc. Jiem ziuh mei, duqv naaiv win naaiv win cien ceix oc. Duqv win yiem baamh buangh taan bieqc jai nzauh youz lorqc. Loz-nyienc naaic, yaac maaih da'nyeic ei oc. Sing qiex yaac maaih kuv tingv ei nyinh lorqc. Nyinh wuonc naaiv, yiem taux naaiv orv fiem douc koiv cienx naaiv mingh wuonc morc kuov singx lorqc. Fei laangc aav, cangx aav gaax, mouc gaax ei oc. Fei laangc corc singx mouc singx oc weic lorqc. Fangx zuqc jiex maaz jiex yaac loz liuz koiv biangh nyei naaiv, zunc jangv hnyangx lorqc. Ndapv bieqc sienx naaiv ninh naaiv mouc maaih haaix nyungc naaiv duqv orn naaiv doz. Sueih taan aac, se coqv ndie se muonc ziouc dingc ziouc tin-ndiev mienh jiex sienh fuix gorx-baengc orn nor, yietv naaiv faam fai naaiv yiem mienh yaac maaih haaix nyungc naaic duqv henv ei yiem. Jiepv mienh naaic duqv henv naaic se buangh wuic oix se coqv gauh nyinh aac. Zunc jangv ziouc lorqc, se muonc ei zuangx cien orn lorqc. Se meih orn lorqc, ndapv bieqc sienh ninh se jienv hei biouv lorqc. Zinh zeiv zorqv lorqc huaang ziouv deix oc, doh naaic yietv yietv jiex daaih.